بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته haray musidɓe julɓe tedduɓe kala ka wawɗo wonirde hoore adna allah fuu min inni on kullu amin wa antum bi khayri bonheureuse année meɗen weltinira on argol ndu lewru suumaye meɗen weltinira on daragol lewru suumaye e hitade 2025 ɗum hawray 1446 e fergune laaɗo sallllahu alayhi wa sallam haray yeru ko humpita kon inchallahu haray arabie saoudite almamlakatul arabiyatu saudiya haray kamɓe ɓe holli wondema ɓe yii lewru ndun haray inchallahu janngo e asewe 1er mars 2025 wonay go'o suumaye e nder nde hitade 2025 ɗo haray men toriki allah subahana taala o tawni en yo allah arsike wawgol horgol e naafa jemmaji ɗin wurnitaɗi kadi arsika e wawgol janngugol qur'ani e ittugol sadaka kadi kala moƴƴireji ko watte e lewru ndu ko yo allah arsike wawgol waɗugol haray noon inchallahu haray hande woni jemma arano on e nder lewru suumaye ndu haray ko hande e juma on ɗo no wetude asewe woni ko naafeten kon fi horugol ngol janngo yo allah arsiki en ɗum ɗon kadi haray wurniti jemma arano on e lewru suumaye ndu haray si tawi ɗum ɗon feƴƴi haray ko hande kadi on tigi fiɓata anniye inchallahu mi hoora e lewru suumaye ndu fop mayro balɗe nogay e jeenayi ma balɗe capantati si tawi nganto heɓari lam si nganto heɓi on tigi sabu nawnare ma setagol ma ɗum jibingol ma ɗum haray ellaji sonnaɓe haray inchallahu si o iwi e nganto ngon haray ko heyɗinti kadi anniye on jonno fi wata on tigi o yejjitu yo fiɓu anniye on fi lewru ndu fop haray ko hikkiɗon ne laaɗo sallllahu alayhi wa sallam si ɓe yii no lewru ndun haray ɓe hewno janngugol ɗo duwa ɗo allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imani wassalamata wal islami rabbi wa rabbuka allah haray ko o duwa ɗo ne laaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni ko janngayno mi fillitomo inchallah allahumma ahillahu alayna bil yumni wal imani wassalamata wal islam rabbi wa rabbuka allah haray enen ka en toriki allah subahana taala yo allah waɗan en ndu lewru ɗo newende waɗana en ndu lewru ɗo kadi ɓeydede e gomɗinal waɗana en ndu lewru ɗo kadi jamɓe kisiye waɗana en ndu lewru ɗo ko ɓeydi en tabintinde e nder l'islam ko allah subahana taala adduɗo ndu lewru o woni ko jeeyi en ko kanko kadi woni ko jeeyi ndu lewru ɗo en weltaniki allah en weltaniki allah en weltaniki allah tawnuɗo en jemma arano e nder ndu lewru suumaye lewru waɗandu barki lewru ɓurnu moƴƴude e lebbi ɗin fop majji torki allah yo allah arsike en wawgol horgol wurnita jemmaji ɗin janga qur'ana itta sadaka waɗa umra ufino e lewru ndun hebbina du'a hebbina wirdagol hebbina jantagol inde allah hebbina insinagol hebbina naafugol hebbina horugol ngol kadi tinno kadi e moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe wakkilo kadi e ittugol sadaka wakkilo kadi e ɗiggangol nene baba wakkilo e jokkugol enɗan wakkilo e moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe wakkilo e hiwragol taƴiɓe ma wakkilo e okkorgol ɗalɓe ma wakkilo e moƴƴagol e ɓe boni e ma e ko hinaɗi golleji ɗo fof ko watte ndu lewru ɗo ko mi toriki allah subhanahu wa ta'ala on yo allah on arsuke si ɗum ɗo feƴƴi haray inchallahu si muuyo o muuyi jogandema janngo ñande goo suumaye inchallah ñande be ñande haray e waɗay alluwal suumaye ngal inchallah no wowiri noon e waɗay ngal ka page meɗen facebook laawol kisal e waɗay ngal kadi ka page meɗen kadi laaɓodiral média e waɗoye ngal kadi ka page hino créa ton kadi e inde am haray ɗi fop majji inchallah en synchronise ɗi haray waɗay alluwal suumaye ngal ñande be ñande si muuyowo muuyi haray wata ratu ɗin noon no tawa ko waɗete muɗum kon mirasu nabi sallllahu alayhi wa sallam dondi nelaɗo ndin dondi ko ɓe accani en kon ñande be en ƴettay dondi wotiri ha ñande balɗe capanɗe tati ɗen ɗe timmi si ɗum ɗon feƴƴi kadi haray wakkilo ɗen kadi ñande be ñande kadi en ƴettay hadis goto mako goto mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki wakkilo ɗon jokkon page on jokkodiron e darsuji ɗin ñande be ñande nde lewru ndun ɗo lannoya haray on heeɓi hadisaji capanɗe tati hunjaɗi gollitiraɗi famaɗi haray bonari inchallahu mi toriki allah yo allah newnu o programme ɗo feƴƴa e hoore jam moƴƴere si tawi ɗum ɗon feƴƴi kadi haray inchallahu programme fi hajjoygol ngol hajju on 2025 haray visa hino woodi haray ko yonata visa no woodi ko yonata inchallahu ka groupe alhaji ciwto Anvers haray kala faalaɓe senagol hajju on hara ko hajju laaɓuɗo bi isnillah na hajju ni karagowa
hara ko visa hajji on tigi yarata hara hiɗa mari guida ɓe ma kadi ka haalama ka ɗengal maɗa haray ko saɗi makko ko tooli inchallahu janngo hiɗen mari lansugol appel molanaɗo inchallahu ka page kumpital wonande kala humpaɗo yo ndaro e ka lawol kisal ma ka kumpital à partir de 13h30 14h heure Bruxelles ɗum hawroye 13h heure GMT inchallahu mi yeeto on kala faalaɗo humpitoyade mo wawi lan noddude mi wonɗo e wolde o ma o nodda alaji Mouhammad Saliou ma o nodda oustaz Allah Reyni Sow ma o nodda koto Alpha Oumar ma o nodda alhaji Ousmane Diallo ma o nodda président groupe on tigi alhaji Mouhamadou Ciwto Bari inchallahu wa barakallahu fikum wa jasakumullahu khairan haray kadi wonande ene wonɓe ɓen Bruxelles ɗo haray naafe ɗen kadi en naafay ka juulirde meɗen masjidu Bilal naafen kadi ka juulirde meɗen masjidu Ibadur Rahman no wowiri noon laaken Bilal ɗe ɗiɗi no ley wo e dow wo haray fuɗɗagol ngol inchallahu naafe ko juulgol geeƴe ɗen naafa ko à partir de 20h30 l'heure Bruxelles yo Allah arsiko en koye bonne nouvelle en weltaniki Allah en weltaniki Allah en weltaniki Allah yo Allah niwina en kadi ko lutti kon yeruɓe tawa ka ɓen fop yo Allah taw Allah yaafike ɓe yeru nawnuɓe en tawata wawata horude yo Allah ho dikkinɓe okkoraɓe kadi ko ɓe wawata etugol ngol kadi inchallah saabu nawnare nden ya rabbal alamin jogaɓe fop yo Allah jonnituɓe hoore maɓɓe wonɓe hoore laawi ɓen fof yo allahu lumbinoyɓe sabu teddugol o jemma arano ɗo e nder ndu lewru sumaye wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa kullu amin wa antum bi khayr taqabbala allahu minna wa minkum salihal a'mal